Halo Sobat Healthy, siapa nih yang pernah sakit batuk dan pilek tiba-tiba? Terus kita minum obat batuk, terus ngantuk, terus kerjaan gak selesai deh. Males banget kan jadinya. Tapi kalian tahu gak sih, apa sebenarnya penyebab utama batuk pilek? Apa karena kita suka main hujan? Atau karena kita kebanyakan makan gorengan? Ternyata, hujan-hujanan dan makan gorengan bukan merupakan hal utama terjadinya batuk. Terus, apa yang menyebabkan batuk dan pilek? Jadi begini Sobat Healthy, batuk sebenarnya adalah respon tubuh kita untuk mengeluarkan suatu zat atau benda asing dari tenggorokan kita. Penyebab batuk dan pilek bermacam-macam, bisa karena infeksi, alergi, sampai iritasi. Sebagai contoh, seseorang yang terkena infeksi maka akan menyebabkan selaput kita memproduksi lebih banyak lendir atau dahak untuk membantu menangkap bakteri yang masuk. Nah, batuk menjadi mekanisme tubuh untuk mengeluarkan dahak tersebut sehingga bisa membantu penyembuhan lebih cepat. Sama halnya juga dengan pilek. Terus, kenapa tiap kali kita minum obat batuk atau pilek, kita jadi ngantuk? Nah, ini disebabkan oleh salah satu zat yang terkandung di dalam obat tersebut yang bernama zat antihistamin yang dapat menyebabkan efek samping kantuk. Walaupun ini adalah efek samping dari obat, tetapi efek ini sebenarnya memang diharapkan agar membantu pasien yang sedang sakit untuk beristirahat. Tetapi perlu diingat, tidak semua obat batuk pilek menyebabkan kantuk. Ada beberapa merek yang menggunakan kandungan terbaru sehingga tidak menyebabkan kantuk atau rasa kantuknya minimal. Makanya, bila mengkonsumsi obat batuk atau pilek, jangan lupa melihat kandungan di dalamnya ya. Jadi sampai sini dulu episode mengenai batuk dan pilek. Sampai jumpa di episode berikutnya. Stay healthy and stay alive.